up and just stab yuh so. There is no way Jah Cure just a get up, tek up one knife and stab yuh. Yuh fuck yuhself wid di man. And a so nuff a unu stay. Welcome back, viewers and subscribers, to another video on Walla on the channel. You know, guys, this is just a quick intro video fi remind unu to subscribe and like before watching. So, mek wi kick it off like this, guys. This little girl right here, you know, sister of Tuff Crackers. Nuff people know Tuff Crackers, one dancer girl, yuh see mi, from Montego Bay side, yuh see mi, technically. So, she missing at the moment, yuh see mi. Yeah, guys, so this a just fi spread awareness, especially inna dem time ya where so much things a happen, you know. Crackers, morning. Tiffany, the description weh yuh give bout yuh sister, mi see somebody a Barry Town stoplight last night. Like, the girl come out of a car, she stop a Barry Town, she stop a Sea Castle, she cross the road, 'cause I thought it was one of my friends, 'cause she well, well brown. She well, well brown. She inna one black bottom, mi nuh know if a tights. She inna one hoodie, as weh yuh explain, and one bonnet. Mi see one Mark X pick her up, but to be honest, mi never, like, mi think a woulda normal person, so mi never did a meds the plate of the Mark X, but a one white Mark X pick her up and head to, like, Little Pup way, Falmouth side. They weren't heading to Bayside, but Falmouth side. Like, I saw her last night at Barry Town stoplight. Back and the Mark X turn and pick her up right at Sea Castle stoplight. Please, guys, if unu see her last whereabouts, inform others, yuh see mi? So, Queenie, Jah know, share a photo and a video to her Instagram where she, you know, in sorrow and grief, losing her oldest daughter, guys. And listening the video for myself just mek mi know it feel just the same. To God be the glory, great things he has done, and give us the victory again and again. Praise the Lord, praise the Lord, let the world hear his voice. Praise the Lord, praise the Lord, let the people rejoice. Talking about rejoicing. When mi young, I hear dem seh, if yuh do wickedness, Reaction a go tek yuh kids dem. Mi always a seh, why it haffi go that way deh? Whosoever do wickedness a dem fi get the penalty, but it is what it is and yuh can't go against God word. And as I was saying, rejoicing, mi always hear mi people dem seh when mi a grow seh, by right when somebody dead, yuh supposed to rejoice because everybody have to go one day, some way or the other. We all have to die from we born, from the land we a go dead. But we waan choose when we fi dead. But Father God, I know you is real. God is not dead, he's alive. Me, Janice Sinister Essue, with my firstborn, Sonita Blandine Lammy. Mi spend the last 24 hours with her. Saturday night she call mi, she seh, "Mama, I'm waiting on you." Mi seh, "Mi a come." Mi leave Jamaica Monday, and mi reach Tuesday, which is yesterday. And her last word was, "Mommy, I'm sorry." She couldn't hold out no longer. She baptized, she give her life to the Lord, and she's at a better place. She suffer from the 2nd of December, my birthday. She suffer from when dem seh she have ulcer. And from ulcer to stomach cancer, to bowel cancer. See it there, she just deteriorate. But you know what? Nobody nuh go a shop go buy sickness. And death, you can't choose your death. When your time a your time, no matter how it go. Father God, same God that giveth life, taketh life. It is what it is. R.I.P. my firstborn Rochelle. Last year Scary gone, this year a you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. R.I.P. Be strong. Be strong, Queenie, be strong. In the name of Jesus, you shall be strong. You was born for this. Love you, Queenie. Blessed love. Is enough things a gwaan out deh. Mi hear Jah Cure seh prison a nuh bed a rose, but mi nuh know wah gwaan. Yuh see mi? But mi rate how Pretty defend him. Yuh see Jah Cure? Jah Cure is a troubled Rasta, yuh know. Rasta troubled yuh fuck, yuh know. Yuh understand mi a do? But a two side to dis a party too, yuh know. Yuh see, have some promoter bwoy and gyal, dem fi get stab, man. God see and bumboclaat know. Yuh understand mi a do? Some promoters love style people too much, and not because Jah Cure is who him is, weh him love fuck wid woman and cuss off woman and rape off woman. Mi nah go bloodclaat agree wid, yuh see mi a deal wid, yeah, a whole heap a stylings nuff promoter do. Nuh waan pay yuh yuh money, nuh put yuh up right and dem likkle way deh, treat yuh like shit pon di road, bring yuh down, bro. Mi fi tell yuh, bad man, because guess wah gwaan now? Mi get bookings nuff time, and a nuff time mi waan stab some a unu, bro. Nuff time. Mi waan tek out mi ratchet and deal wid unu cool, bad man. Mi a tell unu di truth. Yuh see mi a seh? Because unu fucked up inna unu self, bad man. Nuff a unu as promoter, through wi a artist or vlogger or weh, unu feel like wi have wi money, unu can style wi and dem ting deh. And don't pay wi and don't deal wid wi good. Yuh understand mi? And dem time deh people temper a go get boiling. Yuh see mi? People temper a go get boiling and unu get touch, bro. Yuh see mi a deal wid, unu a go get bumboclaat touch. Because yuh see, at di end a di day, mi nah tell yuh seh, yo, mi give Jah Cure no right fi thumb, fi tab inna yuh bumboclaat. But yuh must fuck wid di youth inna some type a way. Jah Cure nah get up and just stab yuh so. There is no way Jah Cure just a get up, tek up one knife and stab yuh. Yuh fuck yuhself wid di man. And a so nuff a unu stay. Yuh see mi a deal wid? Unu know dat too. Yuh see mi a seh? Nuff a unu promoter bwoy, mi haffi seh dat bout unu, cause nuff a unu promoter fi get. Mama, mi nuh care wah unu waan seh right yah now. Mi nah talk bout him a beat up no woman. Mi a talk bout fi right. Mi nah go beat him right yah now fi some fuckery weh him nuh fi get beaten for, bro. Because mi, as a bumboclaat vlogger weh get book all over di place a nuff time, mi waan stab some a dem promoter yah, cause dem deal wid yuh like, yuh see mi a deal wid? Yeah, dawg. So don't bother wid mi. When time mi beat Jah Cure, mi beat him fi wah him do, yuh know. But dis yah time yah, fi real, mi haffi know weh dis yah bloodclaat. Because there's no way Jah Cure just get up and tek up one knife and stab inna yuh bumboclaat belly. So, yuh see mi a deal wid? Yuh violate mi and mi wi stab. Mi nuh give a fuck weh yuh want. Look yah now. Now come on, people seh, yo, memba, yuh know, Pretty Dan did go a jail fi beat up him wife already. So right now, if unu see mi stab somebody, di first ting unu a go seh, yeah man, Pretty Dan a dog shit, him fi go a jail. No! Unu nuh use my last fat dem fry bumboclaat mi right now, good as. Yuh beat people fi wah dem do right now. Him never did fuck wid not one a unu gyal. So unu don't bother come fi him, man. Fuck dat. Yuh see mi a deal wid? Don't come yah so wid unu likkle fuckery mind. Yuh see mi? Him nuh touch none a unu dis time. Him never tell none a unu fi lick out him batty hole. None a dat. Him never do none a dat dis time. And mi a talk off a experience wid some dirty promoter bwoy and gyal. Some a dem fi get stab. Yeah, because mi know one right now weh shoulda get stab, weh never get stab. But everything good. Yuh understand mi a deal wid? Yes, Jah Cure have him ways. Yes, Jah Cure hype and certain way. But guess what? At di end a di bloodclaat day, a nuff time him wi at right, and unu cyaan a give him wrong at all time just because a some fuckery weh him do already, mi G. Yeah, because a out here so inna life, and a every day one man get up and just wrong, wrong, wrong. So mi nah go get up and a beat one man fi some wrongs weh him gwaan wid already. Cause nuff promoter a style a bwoy yah, mama. Yuh understand weh mi a deal wid? Business is business. Yuh understand?